W zaszłych listotkach bie serbskie waśnie żywienia przeco zaso wołożene. Tola nic jenoż zwolni knieżkojo, zdziela samoserbia sami przynoszłachu k pozubieniu ryczy a kultury. Tak spyta far Ryćer, nie da samo krzyżariny w Chróšćicach odstronić. Najskiery by so jemu to też poradziło, nie byli zmużite Nukniczan w poslednim wokomiku zakroczył. Nasz kniez Jezus sam je pomočku jeno na Łužiscy do świętego miasta do Jeruzalema zaczanu. Jutroniczku jeno łužiskim swój największy skutk spełnił. Nie ani piesi, ani na koniu, ani Żydam, ani Polanam dobre poselstwo swojego dobycza nad śmiercią wozywiał. Sztusmy my, zobyśmy jutroniczku swoje konie, a jechamy spływają po polach a honach. Łot nitka nie będzie iżo krzyżowski procesjon z wosady wyjechać. No chcemy lie tym przyjemnym czynkam odpowiadać, ale najwyższy dzień knieza pełnej nutorności świecić. Ja budźe nie dam fałce syrać, gdyż ale tak Rajtwane budźe. Rajtwane budźe! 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 Nie ludzie sobie pożyć kiece! Tule nukniczanski epel docela newe, što mi načinjuje. Ja potom zase jutre steju z mojej koniacej alergiju. Pełny nos a czerwone oči kaj diabo. A potom zase reka, hľadajcie knuty nasz knes faruje, ta stara mamla. Abo nie przyjdzie knes je faruj blisko, tu mam mu. Abo mój favorit, knes faruje si zase przy fajn sam na kona sydnyć. Na nechlicha ja. Ale ja mam haju, bez moich farskich korojów. No, das ma Fahrräder pokazał, što je o tym šef. Gdyż kubler Ryćer praj, za budźe Rajtwane, bon budźe Rajtwane. To może tu predku prydwać, što już on chce, ja ta se jo ničo zakazać nie dam. Ajde, to pałeta. A jo koroje, muszę tego wstawać, albo? No koroje. No klar.